ndabona ko Mfise MUKANWA heza nofuma ngira bambwira handi ko ndi mubi ariko MUKANWA heza vraiment hari umusutwa isutwa sindabikora Isaac TV ho ndabaramukije zangorane tumazemo imyaka myinshi ngaha mu gisagara ca Bujumbura twazitoreye umuti turi agence immobilière Buja Connection nifuza amazu yo gupanga nifuza amazu yo kugura canke kugurisha nifuza amaparcelle yo kugura canke kugurisha nifuza amameza de passage ku bantu bari hanze y'igihugu c'u Burundi bashaka kuza kugira vacances ngaha mu gisagara ca Bujumbura agence immobilière Buja Connection turi hano ku bwanyu turabibafasha dukorera mu gisagara ca Bujumbura hepfo ya station Engen kwa katikati muri Galerie La Perle, bureau numéro 19. Dukorera no kumbuga ngurukana bumenyi kuri Facebook no kuri Instagram. Ni Buja Connection. Canke murashobora kutwakura kuri numero 71 000 257. Nasubiramwo 71 00 257. Agence immobilière turabahaye ikaze. Yes, numunezero ugeretse kusagura namwe bakunzi ba Isaac TV. Wewe wamaze kugira subscribe canke Sabonnez respect kandi merci sana. Wewe utaragira subscribe wamaze gucegwa cyane wamaze gucererwa na exclusive. My name is Starboy behind the camera ni Juma Jokes no musi kwabazaniye ibintu byiza cyane gose. Umukobwa muramuzi n'umukobwa yamavugisha abantu benshi. Mabuje umeze neza? Ni sawa mama. Urakomeye? Poa kabisa. Uko fresh? Niko good. Waraye neza? Naraye bon kabisa. Wagerageje kujanisha ku kanzu no ku muntu. Nagerageje. Iyi ni kure mbujya mu Kirundi ikorera bayita gute gastesi? Ntayonzi. Nayozi? Ya vrai? Ntayonzi n'ukuri. Sitona afite tatouage ngavre, mu tatouage siguri iki kwanza. Ntunyegezo nani washyize ku kaboko, washyize ku kuboko ubona, ntuyinyegeze siguri. Riko none hari madame. Siguri iki gastesi? Ifite sigura ni izina nyene nakunze cyamvuga ati kandi. Nse gute? Ni izina nyene nashizeko. None nitubwire stesi, none urashira ko tatouage? Tatouage sinkunda kubivuga ko cyane. Yanditse ko gute bazika basi je nisomera. Izina ndarikunda gose. Ndari turabe byo ndasoma. Ndadede njoni. Ariko utayivuga. Nadede. Oya urumva ko mbanyari riragoye gusoma niyo mpamvu naje. Wayi gushira tatouage ngaga sisi. Ni tatouage iri nayisize aha. Kare nyubutsa nyene ibintu byinshi. Nashaka ahantu nyene hatinyegeje mva sinahinye nafana nimba. Nzi ndaribona kunyene. Stesi iyo bishise ukadiraga nk'umuhungu. Akakwankira bifata mu gute? Nkatiraga mu akanyankira. Akanyankira. Iyo fama aja kumbesha niyo nyankira. Yombesha. Yombesha twokundana kambesha. Umukobwa arashaka kuza kudiraga ukagira ukamwankira. Bisigura yuko nawe undi wadiraga Fabilove Kamirigado nawe ne yarakubesha ntuka kandi ntimwatubwiye vyageze mbega vyaraheze ko duheruka bimeze gute? Merutse ko na interview kuri Isaac TV ko azaza kundondera vraiment ndamwiteguriye kabisa. Ko azaza kurondera? Kumva kiya gene araza kurondera. Ari mukuza muzuzu. Mwaramubona kuri telefone? Nayo kuvugana n'umuntu sibisanzwe. Haje reno wamudiraze Fabilove ati bana Fabilove na ukunda nyaruka mu rukundo rwanje so. Bijya bintu byaraheze. Bijya bintu ndakubaza finalite yavyo nyene. Nabitangiye umuco ashaka kubigarukako. Ivyo reka tubireke mugabo urumva. Gusa Stesi ari mu bantu benshi bakunda kuvuga yuko mbo bagerageza ku abahungu ariko tudraga abakobwa ugasanga umukobwa aradraga umuhungu like byageze no kuvuga kuri Frima boy nawe ne mwarigeze kundana sivyo? Frima twigeze dukundana kandi ko nari bwo twokundana. Frima ni mwakundana kweri iki? Oya ndashaka kugenda mufata nka grand frère ntidushobora gukundana oya. Karite zuzu ariho karite principal ategezwa ko afise kandi nawe utashobora kugaya. Oya hasivuga ngo namusuzuguye ariko ushaka gukundana ndamwubaha. Garafise karite principal kubahungu none ivyo nyene ni vy'iwiwe n'abamukunda ku bandi je ndamufata nka grand frère negasha umuntu ndamufata nka grand frère ndaza ngaho mvuge ati ngo afise karite kanaka afawonzo wangeze kuri
Sisi je tusuye mu muziki hari akarimbo ariko gusohora kamaze 3 semaines batari 2 semaines. Twagiye na nagapera. 20. Kapera ndakwa yanje. Anje shaka ruzokame tukubaza ngo wa muhungu irifo yuko akazi kiwawe anje ngwaye. Ndakwa yanje no mukana. Umva ko nubundi ko ndavuga ntasohora ijwi. Namba ngo hani. Twende. Ni indirimbo y'abahani nyene abantu bitana abahani. Ndakwaye. Bakunzi ba Isaac TV urabona ko atugaye kanse kuririmba oya sinase kuririmba reke twagirera sinase kuririmba gusa ndagwaye Angine Starboy ndagwaye Angine twagenda ko kuravuga ga Stacy ndiko mvuga bukiyo kandi ko ndagerageza gusohora ijwi vuge pole rero tuendelea na kipindi Stacy hapana tuendelea na kipindi Hajya ga Stacy iyo uci ahantu antuka uko wahora umeze kera n'ubu usikumeze kera ntiwaruvyibushe nkuko iyo ugerageje kuraba kera n'ubu wihimaje kera se n'ibyibushe nkuko ahubwo nasiyo ko wanda ko bavuze ngo navyibushe kera waraka bebe keza nyene kameze fresh nyene genda yizi abo rego ugerageje kukompara kera n'ubu ubona gute jewe mfise umubiri nyene umubiri wiwanje kuvyibuha kiretse ngira nonze kweri oya ndagabanuka ariko sinonda kuko nuwe mubiri wanje kuvyibuha ndabona uravyibushe ugerageje kuraba umubiri wose Juma Jux tugerageje kuraba umubiri wiwe vraiment aravyibushe hose songo ndavyibushe vraiment hose yoza abimpora yego yoyika mu zose zavyibushe za Stacy mbeho ndavyibushe byose yo namenye aravyibushe Juma Jux akunda mukanwa iwanje nabyo nakubwira Yesu arahakunda sana zange hamwe wachunge na Juma Jux yambye ko Mfise MUKANWA heza merci cameraman cyangwa aramaze kubiduta oya gusa aramaze kumbwira ko Mfise MUKANWA heza uba naho kumva umuntu akubwira ati Mfise MUKANWA habi nto vyemera uvuga ati Juma Jux yamaze kubimbira apana ngo uwundi umuntu abimbwiye jeje nyene niravye mukiyo ndabona ko Mfise MUKANWA heza nofuma ngira bambwira handi ko ndi mubi ariko MUKANWA heza vraiment iyo ni karite ya Juma Jux karite yiwawe kuri wewe ubona ari ya ni MUKANWA nyene MUKANWA je gusa nawe nyesi MUKANWA umvuga navuga oya cyo kwavuga oya wavuga ntiho byo bavyitse sisi tudatevye ariko kibazo shaka kubaza kandi nibaze kuza kukimpa ku muco Stacy vyarashitse ruri yarafise concert ahantu bita ibubanza afise concert ahantu bita ibubanza rero Stacy vyarashitse aragenda kuririmba ku buntu aririmbye ku buntu concert irahera acaza kuvana nande n'umu director wiwe ariwe manager wiwe ariwe Stacy ariwe umu manager wiwe wawe asanze ari umu director wawe sivyo mwaravanye kwera ngo agiye gukora concert bikora ku buntu kandi nimwari mwabivuganye ntari yagwaye uruhusha eske ivyo bintu ushaka kubiduha ku muco kuva ngaha no gushika ibubanza ugiye kuririmbira ubuntu ivyo bikuye he ivyo bikuye dushaka kubiduha ku muco umuntu kwanza yateguye show sinzi ko benshi baramuzi Dr. Wakawaka Dr. Wakawaka n'umugenzi umugore we n'umugenzi nkwana jewe nari ngiye nyene nk'umuntu bitasanzwe nyene nk'umuririmbyi Messi nandi muri programme yo kuririmba kandi uri umusani je sinigera nigira ngo byandi ngo ndiko ndinyegeza ngo rikora ndi umusani ngo niko yandiki no mvugisha bari bo bose uko ndi umuntu nk'abandi kandi sineka kuramukanya ngo cyane na kana nkanko kora ndi umusani wapi je baramaganje kuramukanya tu nararamukanyije avant yuko rero raje kuririmba nagenda ramukanya baca kugira kuraramukanya basizemwo indirimbo yambarira cyanda baha kapera nkuko wansabye akapera n'ibintu bijya bishika ategezwa gushavura nyene kora no naragiye nkaca shira mu rya kapera ngaho nyene biravuga yuko wacibandanya uririmba kandi waririmbiye ubona atanacume bigeze baguha ariko guca muvana na soso bankoresheje bategezwa kundiha iyo bako bankoresheje bari gutegezwa kundiha ariko ni bankoresheje ngo bankoreshe nk'ibiki ariko biravugwa yuko manager wa mwamaze kuvana vyaheze tayari wamaze kuva muri management yiwe sivyo ivyo n'ububeshe tubeshe vya vrai
yaba twaravanye oya gusa ntituravana turacari kumwe kandi umuvyeyi reguye ni nk'umuvyeyi wanje ariko arandera ariko bisigura yuko bivuga yuko wewe Soso Black mwaravanye muri management ubu unye aho utakiri muri management yiwe wagiye uririmba ku buntu syongo sinemvye ku buntu sinaririmbye nagiye kuramukanya tubisanzwe yego gusa wowe uri mu bantu bakunda kuronka dufate concert ruguru mu zindi province mbega iryo banga ukoresha ga Stacy ninjyahe iryo banga ngaha anyi Bujumbura udakoresha ukoresha mu zindi ntara ninjya wapi nta banga nyene nkoresha wapi kabisa nabanga nkoresha ariko Shoko usanga babonye ibikorwa nyene nkora baseka rega ni gufashanya turana ko ariyo nkitangura nyene mutamfashije ngo ni kwera ngo amabanga iki nibyo sibyo muze mumfasha ubu nyene mumera ko ariyo nkitangura mukamakazi nyene nkakora nkiyerekana nanje ibyo nkuri korakora nza ndabikora ndabigumize kuri YouTube Sasa ningi ngenda kubazi kandi turaye kamera hariya kugira cameraman atubone ikana maguru kumuzinguko ngana bindero we okay hari amajambo abiri ngenda kubazi umuntu avuze ko ari isuta babashatse kuvugira isutwa umuntu ngo nagasutwa isutwa biratandukanye hari umusutwa isutwa biratandukanye iyo umuntu avuze ko ari umusutwa bavuze ati Stacy ni isutwa mbega nivya ibintu bibiba bituma bavuga ko ari isuta Stacy ni isutwa example Nasho usanga je ndakunda kuvugana nkabijya iganiro nkorana na Alvin bijyanye two tubomokera ngaho turinda ndicishariya ndichishahe turavugira ngaho Nige rero bashaka kuvuga ati Stacy avuga ibishego nisutwa Hano nukora ubusutwa nyene ubusutwa bwa nyene bw'abahungu n'abakobwa n'ubusutwa n'umusutwa wanda genda aravuga gutwa mva biri kwinshego nje ko ari gihe muri commentaire bahora banyandikira ngo ndagasucu nanje marakoze kujya kuntu nanje ndama ndayibona sha nivyo kujya kuntu ukora abakobwa distance uko sinakoze akankora ko mu musura mu byo ko ari isu metre gwera corona apana corona ubwo n'ubusutwa corona baba babuze kwegerana uca mwegerana ivyo nibihimana nefisi ikindi kibazo Stacy biramaze gushikaho shaka kujyamana n'umuhungu like mu gitanda bigashikaho umubwira ati oya vraiment gezaho ta biramaze gushikira oya ntibiranshikira ngaho uramaze kubikora nyene sindabikora ajya Stacy ufite imyaka ingana 18 ans gushika kuri 18 nyene ntura oya sindabikora nenge iyo bishitse ukumva nk'umugenzi wawe akakubwira ati ndamaze kwikora biraryoshira ikimeze kunuku muri wewe ubifata gute cyangwa vyakira gute anta wo tarabikora oya vraiment just ndabikora kabisa ngaramaze ku kwamba ego iyo ni lazima kumukobwa mbega bavyita gute mbega byandi nani amavuga ozi mbene ngo ndacibagiye kiyakinani amavuga ni kujya nyene bazagenda kuri publicité ya ozi navuga ko ari ni gute sinimukora umugwemwe ntubona ama publicité akora gusa ndashaka kubimenya mbega bacita gute ni igipapuro bacita gute uko nyene bagenda kuraba muri publicité ujama tampira kofi kiyacha tugiheba kuko vuga ibishego gusa nawe uri gisutwa Stacy gusa wawa bo Stacy mukobwa nyina vyibushe ndabona bimeze bien sana kandi afise mukobwa vyibushe wavuze kubwira bure kubereye kwanze usana musana mama wafise inzobe we nanzo ufise sha mama afise inzobe gusa we nabukuye ashaka kozanga namukuye kuri papa yego zo wisige mukorogo nawe shishobora hajya nusiga aho mpa inoti ringana gute nawo mbwa ndakubakira inzu ndaguha indege ndaguha iki ibikundwa byose ariko shishobora uko ubwirabure bwanjye nibwo bwiza nyene ngumye mbana nagiye kwitera itatwaje nkagenda kwitera amahereni nkatobora ivyo mana tampaye cyangwa no kwikura ku mubiri mana yampaye mushire mu korogo hoya ndobazwa byinshi hari ibintu uzobazwa umva ndozwa byinshi nyene numva ibintu ubona imana vrema izo kubaza wakoze vrema ukavuga ho nyene baza kubaza mbega nke turabe urumuho oya ukurambaza mbega jeste ko mukunda mwe kubaza mwe mutibaza je nacyo kubaza none nisikiriye twacane sasa ubona nicyo imana ubona vrema izo bavikubaza maze gukora uvuga ati iki kintu pocket tugenda wambaye mwibarabara pocket je nigera namba nazo bigera wambara
nkawe wewe kuri wewe ubona Imana izokubaza ivya ana nko jewe nkivuka mbese si warize waraje amashuri inge kwanza ndakwishira ivyo ariko urambwira nkivuka sinanitoboje ariko naritoboje nkivuka sinari mfite tatuwaje mena nayiteye icyo ni ikintu cyonyine nagendi ndiyongeza ku mubiri uko wavyibushe kare ko utarunga umwana navukana ibiro nimba nabikuye mu nda nyene yahora Imana yande mibaba yabiteranije byose hamwe ubu rero ivyo mfise Imana yari bibi wari ufite ivyo nari ivy'Imana ivyo navyo bimbaza ko ku bindi byo gendera bimbaza Siyamba Mairene burya Mairene mu gifaransa bitabu Babu Le Marileni none nk'ubu niwagenda hano muri bijouterie ahantu ukagenda hano muri bijouterie ugacuba usanga ari muzungu uzoca umubwira ngo mama Helene umva mani je ivyo bintu muvuga ngo mungo ujya muntu ntazi igifaransa yo muntu ntazi icongereza rega je ndo murundi obligatoire kumbwira menye ivyo ndimi zindi ndo murundi kazi akwigije amategeko ni kirundi atari kirundi ntagire ikintu mbaza ntagire ikintu mbaza hoya Stacey urabishika agaja muri boîte agata mu ijoro nyene muhira bakamukarira ati kwe kutashya amasa ndasaba uruhusha n'umwana w'indero ndasaba uruhusha abazaho nagiye ko twashyize dusanga si uri bacu batubwira ngo agiye utabatazi ntibazi wagiye mama yarazaho nagiye yareka kandi atubwira ati uvuye ngaho ubu nyene yarahaza aho naho nagiye yego Stacey ntarandi ndafise ikindi kibazo ushobora kubaza hajya iyo bishitse ukaja ahantu ugasanga barakuzi ugasanga abantu benshi barakuzi mbega hajya uvyifatamo gute canke nica ikintu bawibaza yuko warakoze kugira bakumenye cyako bisigaye bintera amasoni ngiye no muri ville bisaba ko ngena niyambitse ikintu nkene cyo kinyegeza kuko urashobora gusanga umuntu ambwiye no muri piscine ngiye nagiye muri piscine nkishika muri piscine numva abakobwa bari mu mazi bose bagiye bariruka ngo tuzaniye kamera none je ngenda na kamera ofete ibintu nyene nibonekeza cyane mu biganiro kwa bagi baramenya ni benshi umva je sometimes biranezera nagiye hari mu Kinindo mwijoro mvuye muri sona mwijoro cambona ndiko ndasohoka nyene urupangu hari mwijoro nyene ahantu hatabona sohotse gutyo numva abana ngo Stacey abana bamamaga Stacey usanga bamuzi cyane abantu bigeze bavuga ati Stacey n'umuntu nyene yugurutse ikintu akivuga uko akibona nta byo gucisha hirya no hino nivyo vyiza kuvuga nivyo vyiza kuvugisha ukuri naho kuri kutarahabwa place nini ariko tuzokamanya tuvuga hazogerangira hano ukuri kuja habona nyene Mega Stacey unye kuno mwanya two turavugana na Stacey yo bari en couple nande bari mu rukundo na je sindi mu rukundo wabihevye narabihevye weri ndi mu rukundo okay we nuko kivuga uri mu rukundo ndi mu rukundo nande mukanya nzomushira habona ana ko hani twarahebanye mengo bisanye ko turaba ex gato hani inde nta ndirimbo yanje Stacey yanje yeko reka rero tubaza reka nza n'uwundi muntu urashaka usanga ari mawe indirimbo yitwa mawe niwe mukunzi niyo mbabaye arandirimbira nkumva ndaruhutse yego Stacey ayo ufise ibiro bingahe vraiment ufise ibiro bingahe cyangwa usanga ndi kujana sambaye ngo sambaye ana babandi twiganye ngo sambaye yo bandanya bazi ndagutera inkuru arige mara ni umujama mani abazi hakunyegeza mikro umujama abazi ibibazo bikomeye ko je yanti ndumutananirwa nani twagiye rero hari ibibazo nkishaka kubaza Stacey hari ibibazo nshaka kubaza ushora kunyishura sivyo iyo bavuze za mpingwa bashitse ubuye sigure za mpingwa we ntuzane vy'imigano bamubaza abandi bantu niwonyishura none za mpingwa ni kirundi bavuze kuzi kirundi cyane siko bavuze Juma Juice si kirundi cyane za mpingwa nacho jewe ndenize muri amashure nizo basi muri programme muri Congo sinize amashure kirundi babo en fait ibya Congo gusa nivyo niyize bijya ibintu byo muri Congo batagenda kukubwira ati ngo mawe amashure nje sinayige muri programme ndazi programme ya Congo bari ibintu byo muri Congo tubwire president wa Congo
mama wa yo umeta ubwire uhava umbaza ndirimbe Burundi bwacu agasanga na myonzi pardo tankwege oya gusa urumva ko arutubeshe ko wizenda nakubageza mingwe zakunaniye uvuga ngo wize amashuri yo muri Kongo nakwaje president muri Kongo byagusashe none basubira uraza kubaza bose umuvyeyi wanje nje nize amashuri muri Kongo rero utamvuruga man okay nakubaje vyaheze yo ni Stacy da Queen niko wita kuri YouTube yawe YouTube Instagram page ya Facebook ababone baratuganye nkuko vyifuza he ababone kuri YouTube inshallah ndakubaze Stacy ubunye wogoza ubunyene wogoza na kuko nigerageje kura kuntu yaga wogoza na gasoro ubunyene Ismail gasore nicaye ikintu wocu reaction womuzana na gasore wogoza na gasore ubunyene gasore kazi cumubona ngana gasore aya gasore nyene none gane n'umuratwenza nyene ahuye nanje ntwenza uko nyene ni mambo fit kabisa aje namusuri yumvira gukina comedy umenga vyo guto ikina ndi kumwe na defense bazogenda bayirabe defense comedy nabaje kwikina vraiment hariyo ya ngo twatura abagore babiri dutwaye abagore babiri nimaze kuzikina amatazi 3 amatazi 2 urakazi cyane wewe urakazi ego mugizina ngwiriye ugwego orenge umujama ndamwemera amani orenge ndamwemera sana ujya mutipe arihagararako sana koma kandi umuntu yagarako ni bien kabisa ego hari ahantu nkunda kumva ekatanga interview avuga ko atakolabo ha umurundi canke atayosa umurundi mani nugire ngo bijya ngo ntabwo yosaba fizo yo imusaba tu ilari gusaba twumviriza nanone no imusaba kandi yarabivuze ariko kujya kwihagararako nivyo vyiza hage ntabakeneye ko ibintu byo byose bijya habona cyane ntabakeneye abantu kwa musuzugura babara umengo we yavuga kandi ujye yikorera akora ibintu yisangije nta wundi umuntu bisa arakaze cyane okay yari Isaac TV dusa nabarangiza Stacy hari kibazo twakubajije ukivuga kibazo mutambajije ikintu washaka yuko abantu bamenya tuzakubajije nacho samusisi na kibazo ikibazo tikanze twakubajije nyene abantu bifuza ko jewe ndi kumwe na Soso ngo turi mu rukundo sibyo oya nje na Soso ndi mu rukundo kabisa ko yonze nawe uvyibushe ndumva ikuple na mzomara none saka atwara uwonze nyene kandi nawe yonze gusa ufite ibiro byinshi uzavamo uko nizo vyiza ana nkaho uvyibushe ugatwara umugore avyibushe nyene uravyibushe ndagangutse simvyo okay mafu ugangutse konye ugatwara ikibigi mva ntawo shora urundi ntawo tabara urundi ntawo giriki me ako soyonze canke juma cameraman juma yonze yonshobora kamva nawo no gira ikibazo canke je nkagira guterura no twafashanya tugahana amapasi Ngana mapasi yahariya mapasi yari abayatanga gute ni nukuguru nukuwoko ni basha doreze yo mano ya kigano geze nashaka yes wari munezero kuyaga namwe bakunzi banya Stacy liste wa Isaac TV sana wagize neza Kugira kudaka yo merci beaucoup yankunze izake zana amafaranga bankwe yankunze reka kumvugira yes wari umunezero ugeretse kuyaga namwe bakunzi ba Isaac TV iyi ni Isaac TV amikuzanira ibintu vyiza ku mwanya we are on time n'abakozi ba Isaac TV Isaac Classic Star Boy behind camera Juma Jux Isaac TV. Oh.